Hola amigos, en esta ocasión tenemos acá un tractor Kubota y vamos a lo que es la reparación de este pistón. Tenemos que mostrarles acá cómo se va a quitar, cómo reemplazar los sellos. Es una forma bien práctica y no vamos a necesitar muchas herramientas. Vamos a lo que es desarmarlo. Si alguien quiere saber qué tipo de pistón ah, necesita ver que abramos, nos pueden comentar. Hacemos diferentes tipos de reparaciones de grúas, tractores, forklift y pueden avisar, amigos, nos pueden avisar. Vamos a tratar de mostrarles una reparación completa del pistón. Tenemos que reemplazar todo.
Tenemos otro forklift que muy pronto tendremos que repararlo. Como ven, amigos, ya aquí ya tenemos todo nuevo. Ya listos para armarlo nuevamente. Aplicamos un poco de grasa para que entre más suave y no vaya a haber un daño en las partes. En esta ocasión lo estamos haciendo así, tratando de usar pocas herramientas que fácilmente podemos tener en casa. Esto lo hacemos casi todos los días. Por favor, comenten si quieren saber de un cilindro específico. Podemos hacer un video. Como les decía, amigos, preparamos pistones de grúas, tractores, forklift y de otro tipo. Háganos saber qué tipo de reparación quieren que hagamos video y trataremos de ayudar.
¿Quieres saludar, amigo? Saludos para todas las personas que nos están viendo. De su lice profesional que hace la reparación. Bueno, eso es todo, amigos. Gracias. Un saludo a todos y nos vemos a la próxima.